Ini kapal Andi dan kapal si An. Langsung ke belakang ya kak, atur posisi ya. Lampunya ya kak. Jangan dua-dua kak, wah sama jenis kak. Udah kurang lewat bang. Aku mau di tengah kak. Iya lewat orang lu. Iya lewat orang lu. Aduh. Aku di situ. Di situ. Lewat orang. Tidak, aku Tiko. Lain. Tangan. Ini mana isinya bro? Mau balik. Tangan, iya. Bisa ke? Perjalanan pulang guys dari Pulau Pagang ke Pelabuhan Sungai Pisang Bali. Mesin 2 jet.
Suasana di penyeberangan Sungai Pisang. Informasi budget satu kapal per orang 700.000 untuk ke Pulau Pagang. Bagi keluarga yang ingin bertamasya ke pulau boleh menghubungi atau bikin komentar di bawah. Terima kasih. Sampai ketemu di trip berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.